Kuadro di e proposishon ku nos a bin kuné, kaminda ku nos a papia di mas o ménos 12.000 pa 15.000 indokumentadonan ku tin na Aruba, den boka popular di pueblo, 15.000 ilegal ku tin riba nos isla. No solamente nos a manda un proposishon pa gobièrnu, pero den último reunion ku nos tabatin ku den kaso aki ATIA, komo organisashon di trade industry na Aruba, den kombersashon ku mi tabatin ku APFA, sorry, OPA, den kaso aki ku nos penshonadonan, riba kual nos a papia di pensamentu di haya mas kontribushon na fondo di AZV pa di forma ei por aliviá e prima ku awor aki nos penshonadonan ta paga ku ta volop di 9,5%, ku ta inhustu naturalmente. Den kuadro aki nos a bishitá, mirando ku tin un sekresia total aki na Aruba pa loke ta trata informashon riba kuantu indokumentadonan tin. Si bo bon gobièrnu no ta papia di aspekto aki, parlamento m'a bisa ta un parlamento ku ta den koma, no, riba tur tema ku bo ke papia riba dje, parlamento no ta hiba diskushon, parlamento ta gewoon a para bira manera un PR di gobièrnu di un banda i di otro banda bo ta un oposishon ku kada hende tin nan propio agenda, pero e agenda di pueblo, di komunidat di Aruba no ta wòrdu sirbí. Ke men, mi a bishitá den kaso aki fundashon aki na Aruba ku ta yama Vene Aruba. Mi ke gradisí den kaso aki su direktora tambe pa un kombersashon hopi habrí ku nos tabatin pa papia di kos positivo, pero hopi kos negativo tambe ku ta andando, riba diferente relashon di trabou ku nan tin pa loke ta trata human trafficking, hopi trafikashon humano ku ta tuma lugá, abuso di labor ku ta tuma lugá di personanan ku ta dokumentá i indokumentá. So, no ta, e abuso no ta tuma lugá únikamente ku indokumentado, pero ku dokumentado tambe. E meta ku mi tin tras di loke mi a trese dilanti ta ku nos sa ku nos tin un merkado laboral ku ta pretá. Mi ta kontentu ku atrobe nos plataforma a trese esaki pa dilanti ku su krítika òf no. Awe tur hende ta papia riba dje, sindikato ta papia riba dje, gremionan ta papia riba dje, tur hende ta papia riba e skarsedat grandi ku tin di hendenan den sektor laboral. I lógikamente ki ora ku bo tin loke nos a kombersá tambe i m'a kombersá ku ATIA tambe, kaminda ku ora bo tin tipo di job fair nan ta wòrdu organisá, lógikamente bo ta ilegal nan ta bin. Tin mesun personanan ku ya kaba di un trabou, ku ta buska un mihó trabou, te esnan ku ta yega job fair nan aki. Pero finalmente na Aruba, niun hende no ta biba bou di un pal'i mata, niun hende no ta biba bou di un brùg, nos tin un kriminalidat bastante kontrolá. Esei ke men ku si e kantidat di ilegal ku nos ta papiando, indokumentá nan ta den e karedanan di loke nos ta papiando, 12, 15 òf 20.000 hende aki nan riba nos isla, esei ta signifiká ku tur e hendenan aki ta trahando. Nan ta trahando di un manera òf otro. Nan tin un entrada, nan ta hañando plaka, nan ta bibando, nan ta bezig ta hür un kas, nan ta bezig ta kumprando outo, nan ta bezig ta hasiendo un biba riba nos isla. Hopi di nan tin mas ku 8, 10 aña kaba na Aruba. No ta solamente yega siman pasá òf 2 luna pasá via un barko riba nos isla. I Aruba tin un skarsedat grandi pa loke ta trata nos den sektor laboral. Ku e proposishon ta pero atrobe bo mester tin e kohon, bo mester tin e balanan, manera nan ta bisa krioyamente, di por tuma desishonnan ku tende bo sa. Si e hendenan aki en bèrdat ta forma parti, ban legalisá e indokumentadonan aki, pasobra na e momentonan aki e realidat ta ku bo tin mas o ménos 12, 15.000 hende ku ta forma parti di e forsa laboral di Aruba, pero nan no ta kontribuyendo na ningun di e fondonan.